Bia kɛ mal kɛn online TV channel, ɛ nir mal wëë kɛn a dhial kɔn ci liɛŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ cäŋ kä 4 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2025, banɛ lɛr mi bɛc bɛc banɛ jɛ liŋ kui̱c rol Ethiopia kä Gambela kuël la dhɔr cɔal kɛ Itang special woreda. Ci kɔn diaal ɛ liŋ ɛn ɣöö tëëkɛ wun Nuɛr mi a näk pan kä jɛ rɛy wecɛn wi̱nɛ mi ki Itang special woreda ɛ bɛr. Bɛr ti ca rɔ den rialikä ci kɛn wut ɛmɔ ci kɛn ɛ näk, wut ɛ dan ca näk ɛ wun mi police kiɛ lɛt kɛn itin kɔn tin tekɛ buɔ̱m. Wut ɛmɔ wun Nuɛri kä wut ɛmɔ ca jɛ näk kä ca macdɛ ca jɛ naŋ kä jɛn bä ca jɛ waŋ kɛ mac kɛ jɔwädan ca lat. Ɛ pan kɛ cäŋ kä 3 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2025 ci rual cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Itang cɛ tekɛ tension mi di̱t ɛlɔ̱ŋ a lo̱o̱ guic kɛ jɛn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee na dee kɛ yiëth. Ɛ ci kumɛ mɛn te rɛy wec kä Gambela cɛ dec ni ti ŋuan cɛ kɛ jak rɛy wec kä Itang kɛ ɣöö ba ko̱r ba jɛ wä ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn wi̱nɛ mi. Nɛmɛ ci jɛn cäŋ ɛ nhiam ɛn ɣöö ba Nuɛri ba kɛ näk la ka nakä ni wun. Duŋni ɣöö lɛr ɛ bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee ca̱run dɛrɛ ti thi̱n kɛ ɣöö ban tin kɔn tin jiäk tin kɔn tin la̱a̱t kɛ rut yɛn ɛn tämɛ bia kɛ liŋ. Ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ wut bär mi cuɔl rialikä ɛn ɣöö mocɛ ni tin kɔn tin nak kɛ Nuɛri mocɛ kɛ yio̱w mocɛ kɛ thousand of dollars. Kɛ ɣöö mi cikɛ raan ram kɛl kä Nuɛr mi ci kɛn ɛ näk bi kɛn ɛ moc kɛ yio̱w dɔ̱ŋ ɛ yio̱w ti 50 ala 50,000 birr kiɛ 40,000 birr kiɛ 30,000 birr kiɛ 10,000 birr bä. Ɛ nɔmɔ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ kä Nuɛri ɛn ɣöö mi ca Nuɛr ca jɛ jek ɛ ba̱r ba jɛ näk kä ba ba̱r mɔ ba jɛ moc kɛ yio̱w ɛ lo̱ näk Nuɛri ɛ business kä Gambela. Guayɛn ɣöö dee wi̱i̱ Nuɛr dɛr ti cuŋ kä ko dɛr yɛ ro̱o̱dun gaŋ. Gaŋ ɛ ro̱o̱dun cua jäl guäth tin kɔn ti cɔl cuɔl. Raan cia wä rɛy rɛ̈ɛ̈k kä ruaadɛ. Ji̱n jäl kɛ raan kɛɛl. Ko mi wa jek ɛn guäth ɛmɔ ca jɛ bi pɛli kä gua̱n tɛɛr. Ko bɛr cikɛ organization mɔ ci kɛn ɛ ka̱m raar kɛ jɔw in ca lat ɛn ɣöö mi ca jɛ jek ba jɛ näk. Mi ca jɛ näk ramdan ci raan näk ba jɛ moc kɛ yio̱w. Nɛmɛ mi go̱o̱r ɣöö dee yɛn ɛ la̱t lät. Tëëkɛ ram kɛl mi ca lat ɛn ɣöö kä bɛr mi lɛ ti diaal ɛ tɔ̱ cɔalɛ Ojo. Diɛw jɛ tëë wi̱i̱ ni raar ɛ tɔ̱ kä Western World. Jɛ ramdan la yio̱w la ka yuɔr piny kiɛ Anyuak community cikɛ run rial kɛn ɣöö bi kɛn yio̱w yuɔr piny kɛ ɣöö ba Nuɛr ba kɛ näk rɛy wec kä Gambela. Ɛn jɔw kualɛ lar yɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö dee yɛn run tit ci ɣöö dee yɛn ko̱o̱t yɛn ɛ tɛr. Dee yɛn run tit kɛ guäth in kɔn tin wi̱i̱ yɛn thi̱n. Thilɛ bar mi dee ben rɛy Nuɛri mi gaŋ na ro̱o̱diɛn cɛ dee ben. Riɛkdan ɛ tuɔɔk kä Itang la jiɛn kä Itang bɛ ben kiɛ bɛ wä rɛy wec kä Gambela. La kacɛ bɛ ko̱r bɛ wä tuɔɔk ni kä Gambela. Jɛn la yɛn a liŋ ɛn ɣöö ni run bi bɛr bi kɛn ɛ tuɔɔk kä Itang ɛn gua̱th ɛmɔ bɛ ben rɛy wec kä Gambela bi ko̱r bɛ bi tuɔɔk thi̱n. Nɛmɛ yɛrɛ Gambela ciandɛ mɛn duël gɔ̱rkä kiɛ ta̱a̱ ciɛŋ mɛn ti naakɛ jɛ kä gaat duël gɔ̱rkä la becɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä ko̱r la kɛn a tuɔɔk kɛn bɛr gua̱a̱thdan ɛn ci ɣɔn cɛ thia̱k ɣɔn gaat duël gɔ̱rkä mi wä kɛn duël gɔ̱rkä. La ɣɔn ni di̱i̱t mɛn la ɣɔn kɛ university kɛ ɣöö bi gaat bikɛ ɣɔ̱ gɔ̱a̱r kä university. Nɛmɛ mi lat kɛ tɛ̈bɛ la kɛn a lɛn run inɔnɔ. Ni tin kɔn tin kua la la nakä kɛ Nuɛri. Kɛ ɣöö nɔ Nuɛr di yɛ run gaŋ kɛ ɣöö ci yiëëckun cakɛ bi bath ɛ nɛy ti ca rɔ rialikä. Organization diɛn ɛmɔ ɛ mi ci kɔn ɛ ŋa̱c kɔn diaal ɛn ɣöö tëë thi̱n. Diɛw jɛ ci jɛn cäŋ ɛ nhiam ɛn ɣöö banɛ ruac kɛ kui̱dɛ ŋäc kɔn diaal ɛ. Nɛmɛ ɣöö dee la̱r yɛ lɛr kɛ ɣöö ŋa̱cɛ jɛn ɣöö mi ce̱tkɛ nɛmɛ tëë thi̱n ɛ wen. Ɛ cäŋ ca jiöŋ yɛn ɣöö cɛ tuɔɔk ɛn tämɛ ɛ mi te thi̱n ɣöö dɔ̱ŋ mi kɛn kɛ raan kɛn kɛn ɛ kɔn jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee yɛ run gaŋ, special nɛy ti kɔn in te kä Itang, Itang special woreda. Mi cia ŋa̱c jɛn ɣöö ti yɛn kɛ di ji̱ tɛ̈r, di yɛ run gaŋ, bia run gaŋ, jɛn gaŋ te ni jɛn thi̱n ɔ. Ɛ nyɔk, cuɔ̱ŋ di dɛr wä kɛ nɛy ti kɔn ti la la̱t kumɛ, tin kɔn ti la Nuɛri, ɛn ɣöö gaŋ rutdun bä. Ci ɣöö bia wä ko̱r, duundɛ ɣöö ca yɛ dee näk lɔrä baŋ, nɛy ti kɔn in la polisni. Ɛn ram mɔ tekɛ mac ɛn ɣöö dee jɛ wä pɛrɛ kä bä kiɛ dee jɛ näk bä nɛmɛ ni ɛ riɛk. Ti tini go̱r kɛn cär ri gɔw kä kɔn kɔn in kɔn la Nuɛri kɛ ɣöö ca yiëc kɔn cak bi bath baŋ, kɛ kɔn a ce̱tkɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Gambela ɛ dhɔran, dap kɛn kɔn thi̱n, thil ram mi kap bikɛ dɛrɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, gaŋ a ro̱o̱dun ɛ yɛ ca näk lɔrä baŋ. Wun Nuɛr mëë ca näk pan kä jɛ, kɛ wäär la polis ɛmɔ, ɛ jɛth luaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä Nuɛr diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö nakä kɔn ɛ ciaŋ, ɛmɛn ciek ɛ nhiam mëë ca näk, kɛnɛ mɛn da̱ŋ dhiec tëë ca näk kä kɛm. Kä nakä kɔn kɛ ɣöö cualkɛ kɔn ɛ Nuɛr. Kɛ kui̱c ɛmɔ, dee rutdan gaŋ, kä dee kɔn guäth in kɔn tin jiäkni kɛn ci kɔn diaw thi̱n. Mi jäl kɔn ɔkɛ, dee kɔn jäl kɛ ti muɔth muɔth, kɛ dee kɔn dan gaŋ. Ci na dia jäl baaŋ, kä jɛn ɔ yɔ ba ji̱ wä näk, bi na lɔ wi̱i̱ ɛ kɔr. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri car. Ŋäth ɛn ɣöö thilɛ kum bi ji̱ gaŋ, thilɛ ram bi ji̱ gaŋ. Kɛ ɣöö nɛy diaal gaŋ ram ni rɔɔdɛ kä ruaadɛ. Ciaŋ ɛ jɛn ɣöö ciaŋ Nuɛrɛ cɛ bɛc. Ci Nuɛr cɛ lɛ diɛɛr kɛ Nuɛrɛ diɛn. So kɛ kui̱c ɛmɔ, la̱rä nɛy kɔn diaal ɛ kɔn ti la kuny kɛ tɔ̱ŋ, nɛy kɔn la mäth kɛ kuaŋ, ti la guäthni ti jiäk. Ɛ kɛ gaŋ kɛ ro̱o̱diɛn ɛ kɛ cia wä baaŋ, lɔrä baaŋ. Jɔw ɛmɛ, jɔw mi go̱o̱rä dee kuɛn yɛ ɛn ɣöö gaŋ ɛ ro̱o̱dun, bɛr cikɛ kɔn jakä business. Ca ji̱ näk, ramdan ci raan näk ba jɛ moc kɛ yio̱w, ɛ bɛr kɔn ca rialikä. Ɛn i̱ take care, bia te mal.